Sea, bhur gcéad fáilte go Páirc Mick Neville anseo i Ráth Caola agus caithfidh mé a rá gur páirc den scoth í seo. Bhí cluiche anseo aréir i Sraith na Mumhan i gCorn Mhic Craith idir Tiobraid Árann agus Luimneach. Ní bheadh fhios agat go raibh aon chluiche imrithe anseo. So gach rud réidh anseo agus an lá go hálainn, fad beagáinín fuar. Agus níl sé fuar thall anseo, tá an ghrian ag scalladh isteach inár súile anseo ach muid réidh le tús a chur le cúrsaí anseo agus níl mórán ama idir muid agus tús na himeartha. An-atmaisféar anseo agus áit bheag, daoine timpeall na páirce ar fad. Cheapfainn go bhfuil breis agus 1,000 duine anseo i láthair i Ráth Caola don gcluiche leathcheannais uile-Éireann seo agus, bhuel, má thugann tú curaithe na gcontaetha seo i gcomparáid lena chéile, seo den seachtú ceann, an t-ochtú ceann déag ag foirne as Ciarraí agus as an 17 gcinn leathcheannais uile-Éireann buaite ag curaithe sóisir Chiarraí. So insíonn sé sin duit cé chomh láidir is atá Ciarraí sa ngrád seo. Maidir le Cill Dara, bua amháin a bhí acu siúd riamh, tharla sin siar i 2008. So b'fhéidir ar bhealach go bhfuil Baile Mhic Eileagóid mar rogha láidir na n-údar anseo. Ach tá an Ghráinseach tagtha anuas as Cill Dara, 2 uair a chloig a bhí siad ag taisteal anseo agus mar a dúirt duine de roghnóirí liom, bhuel, dúirt sé, níl muid mar rogha na n-údar ach níl muid gan seans ach an oiread agus go leor oibre déanta acu siúd agus chun teacht amach as Cill Dara, as Cill Dara agus go deimhin as Cúige Laighean agus bhí ceithre chluiche acu i gCraobh Laighean. Ar ndóigh bhí an chéad bhabhta acu, ansin bhí an babhta ceathrú ceannais, cluiche leathcheannais agus cluiche ceannais sular dtáinig siad amach agus rud amháin fúthu seo, tá siad go breá in ann scóráil. Cinnte, maidir le Baile Mhic Eileagóid iad féin, iadsan iad féin in ann scóráil, bhí bua sách réidh acu i gcluiche ceannais na Mumhan cúpla seachtain ó shin. So ní raibh mórán scíthe ag ceachtar foireann, bhí siad ag traenáil leo le linn na Nollag anseo. Féachaint go mbeidh anois rud tábhachtach faoi inniu is go bhfuil na rialacha nua i bhfeidhm, so sin má bhíonn iarracht ar dhá chúilín ó taobh amuigh den stua agus má chuireann cosantóir ná an cúlbáire lámh leis an liathróid sin, comhaireoidh sé mar dhá chúilín. Sin athrú mór ó anuraidh agus chomh maith leis sin má tharraingítear geansaí imreora beidh sé sin mar feall a mbeidh spáfar cárta dubh. So, sin iad na foirne agus b'fhéidir go mbreathnóidh muid anois ceann soicind nó dhó ar na foirne nuair a bheas deis againn. Ní fada uainn Amhrán na bhFiann anseo anois. Breathnaíonn muid ar fhoireann na Gráinsí i dtosach. Aisteach go leor, níl aon duine acu siúd a d'imir chaith geansaí Chill Dara in aon ghrád. Ach ag breathnú ar an líne lánchúil, bhuel, sin Lee Doyle, tá deartháir leis anois tagtha isteach, deartháir leis Nathan ag imirt sa líne lántosach, níl an uncail Timmy Doyle ag imirt mar tá athrú déanta acu. An líne leathchúil, Brian Cullen, duine den bheirt Cullen atá ag imirt, é féin agus Tomás, 8 gcúilín scóráilte aige siúd ón áit sin. Now, féach ar lár páirce, beirt de mhuintir Bergin ansin. Cillian agus Conall agus tá Fionn agus Odhrán sna tosaithe, sin iad na himreoirí contúirteacha, ceathrar dearthár iad ag imirt thar barr ar fad. 2 athrú déanta acu chun tosaigh. Tá Keith Halligan, uimhir 23, tagtha isteach in áit Keith McGloin. Tá an t-athrú sin díreach déanta acu anseo agus maidir le sa líne lántosach níl Timmy Doyle, uncail Lee agus Nathan, níl seisean ag imirt. Tagann Tomás Cullen isteach taobh le Odhrán Bergin arís ag imirt an-éifeachtach ansin. D'imir siúd Eoin Moriarty, d'imir seisean le mionúirí Chiarraí, tá sé ag imirt ar fhoireann Scoil na mBráithre Trá Lí atá fós ag imirt i gCorn Uí Mhuirí. Anois tá athrú déanta acu siúd sa líne leathchúil. Tagann Dylan Dunne isteach in áit Cathal Dunne. Tadhg Briggs, fear a d'imir iomáint le Ciarraí fadó agus fear eile atá ag geansaí mionúir Chiarraí caite ag Micheál Reidy, uimhir 7. Lár na páirce Aidan Breen, b'fhéidir an t-imreoir is fearr atá acu agus taobh leis siúd tá Darragh Broderick atá an-éifeachtach chomh maith. Ar na tosaithe ansin, Máirtín McKivergan, fear eile atá ar fhoireann Scoil na mBráithre Thrá Lí. Tá Amhrán na bhFiann againn anseo anois. a bhíonn déanta mar sin agus anois caitheann an dá fhoireann na dathanna céanna mar sin tá geansaithe difriúla acu. Tá geansaithe liatha á gcaitheamh ag foireann na Gráinse, foireann Bhaile Mhic Alagóid anseo agus tá na geansaithe bána á gcaitheamh ag an Ghráinseach anseo. Réiteoir an lae inniu, fear as Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach, James Molloy. Neart taithí ag James ar chluichí club agus ar chluichí contae chomh maith agus faisean ag scaoileadh leis an imirt agus gach rud réidh anseo. D'fhéadfadh sár-choimhlint a bheith againn anseo mar i ndáiríre tá na coinníollacha foirfe, ní fhéadfaidís a bheith níos fearr. B'fhéidir grian sna súile an t-aon rud dá mbeadh dá mbeadh liathróid ard ag tíocht isteach anseo agus an ghrian íseal ansin a bhíonns ann aimsir an gheimhridh. D'fhéadfadh sé sin a bheith ann ach tá gach rud réidh anois tús a chur le cluiche leathcheannais na hÉireann. Agus deireadh seachtaine thar a bheith graitheach ins na cúrsaí club, na cluichí leathcheannais á n-imirt. Cúpla ionad éagsúil agus sa trí ghrád, sinsir, idirmheánach agus sóisear mar atá againn anseo. Craobhacha AIB agus b'iontach an rud é nuair a tugadh deis do na foirne sóisear agus idirmheánach dul ar aghaidh agus imirt sna craobhacha cúige agus craobhacha uile-Éireann agus seo a rian de seo. Mar sin caite isteach James Molloy, na fir mhóra ag léimt. Tá an tseilbh ag buachaillí Chill Dara ag an tús. Is ag Conall Bergin, Bergin á scaoileadh amach ansin go dtí Fionn, deartháir leis. Fionn ag gearradh isteach anois, bhfuil sé chun tabhairt faoi scór? Bhain sé pas íseal isteach, tá sé seo ar an lántosach. Tá an chosaint go maith ach tá sí fós aige, tá sé ag oibriú amach. An ceann sin ciceáilte ag an bhfear lár páirce, Conall Bergin, chéad scór faighte ag Conall Bergin. Díreach nóiméad caite anseo. An tús. Na deartháireacha lárnach sa ngluaiseacht sin agus an chéad scór ag buachaillí Chill Dara. Cic amach amach ar an taobh agus titeann sí sin, cúlú siar ansin Conall Bergin. An pas sin beagáinín scaoilteach í faighte ag Lewis Gannon, lánchúlaí. Agus amach anois chomh fada le Lee Doyle. Lee ag caitheamh geansaí uimhir 4. Tá sé seo in ann dul ar ionsaí, tá dhá chúilín scóráilte aige dóibh. Agus tá siadsan foighdeach anois ar ais go Conall Bergin arís ach bhí an pas sin beagáinín scaoilte is í faighte ar ais anois agus seo an chéad ionsaí ag Baile Mhic Alagóid. Á, pas álainn isteach ansin. Sin gas ar aghaidh anois. Tá spás ag an lántosach. Pas go ar aghaidh ansin. Meas tú an bhfuil smaoineamh ar chúl? Sean Chance agus tá. Á, cúl! Agus bí ag caint ar chúl! Niall Collins a fuair é sin. Cúl den scoth. Chéad ionsaí ag Baile Mhic Alagóid. Chonaic siad an deis. D'fhéadfaidís glacadh le cúilín. Ní raibh siad sásta tabhairt faoi chúilín. Seans ar chúl agus é báite, báite ag Niall Collins. Cúl den scoth ansin, an chéad pas isteach álainn ach an dara pas chomh deas céanna agus an chríoch níos fearr fós. Amach go lár na páirce ansin. Faighte anois ag Conall Bergin. Conall ag bualadh íseal anseo anois. Faighte anois ag Tomás Cullen. Tomás Cullen ag cur ar aghaidh anseo agus Lee Doyle. Cé dúirt best bail leis an ionsaí. Keith Doyle ag tabhairt faoi ach no, tá an iarracht sin buailte ar thaobh na láimhe deise. Chéad iarracht curtha amú anseo ag an nGráinseach. Sea, bhuel, bí ag caint ar thús. Tús spleodrach anseo againn i bPáirc Mick Neville i Ráth Caola. Sea, caithfidh mé a rá, creidiúint ag dul don chlub anseo agus don gach duine áitiúil anseo as an áit chomh maith sin. Seo againn an chic anois. Christy Leen, Christy Leen ag dul gearr amach ar an taobh. Siad ag oibriú, tá siad foighdeach anseo anois. Meascán d'imreoirí óga agus le taithí ag Baile Mhic Alagóid anseo. Pas an taca amach ar an taobh anois go dtí Micheál Reilly. Fear eile a chaith geansaí mionúir Chiarraí bliain nó dhó anuas. Titeann sé ansin an t-am sin ach tá an seilbh fós acu agus ag an luas anseo anois fáil ag Aidan Breen. Tá buachaillí contúirteach Aidan Breen agus pas isteach. Bhfuil siad a thabhairt an dara cúl? Bhfuil siad a thabhairt an dara cúl? Scóráilte Adam Sheehy an t-am seo. B'fhéidir gur scaoileadh isteach é beagáinín éasca ach tá an dara cúl faighte agus bí ag caint ar thús ag curaithe Chiarraí anseo. Tháinig sé isteach, ní dóigh liom go raibh cosantóirí na Gráinsí ag súil go ndéanfadh sé sin. Ach thug sé faoin gcúl is tá an dara cúl scóráilte. Anois, cad is féidir le buachaillí Chill Dara a dhéanamh faoi sin? An ceann sin briste. Cúlú siar ansin, beidh cic saor amach ag an Ghráinseach anois. Agus é fíorthábhachtach dóibh siúd anois scór, freagairt le scór de chineál eicínt. Mar atá feicthe againn cheana, bhí fonn orthu seo scóranna a fháil. Trí chluiche deireanach atá imrithe acu, tá 9 gcúl scóráilte acu agus tá 2 cheann eile anois scóráilte inniu. Seo iad ag teacht anois. Tomás Cullen anois, faighte ag Tomás arís. Tomás amach ar an taobh. Amach chomh fada le Odhrán Bergin. D'imigh sí uaidh píosa, b'fhéidir go bhfuil an an ghéireacht imithe ón ionsaí seo eisean trasna go Nathan Doyle. Nathan tabhairt faoi leis an gciumhais. No, ní raibh an radar ag feidhmiú ansin. Sin an dara ceann atá curtha amú ag an nGráinseach anseo ach beidh caint ar thús ag Baile Mhic Algóid anseo. 2 chúl in imeacht cheithre nóiméad. Dochreidte ar fad. D'fhéadfá a rá gur 2-1 atá ann, cosúil le scór sacair ach amháin gur 2 chúl agus cúilín amháin. An cic amach buailte, ó bhí sé sin foirfe an cic amach sin. Faighte ag Aidan Breen anseo anois. Breen á cur siar agus oibreoidh siad an liathróid anois suas go dtí faighte anois ag Dara Broderick. Broderick ar aghaidh go dtí Micheál Reidy. Thosaigh gluaiseacht ach cosaint mhaith déanta an t-am seo anois ag buachaillí Chill Dara agus deis acu siúd teacht ar ais. Leathbhlocáil déanta. Fós tá sé faighte ag Tomás Cullen arís. Tomás Cullen anois faoi bhrú. Curtha ar aghaidh aige. Agus oibríonn siad suas anois agus tá foighdeach acu siúd. Keith Halligan páirteach anois agus isteach go dtí an lár. Faighte ansin ag Lee Doyle. Lee Doyle isteach pas deas isteach anois. Faighte ag an lántosach Odhrán Bergin. Odhrán Bergin casadh thart. Beidh seans ag an cheann sin a bhualadh, tá sé buailte ag Odhrán Bergin, Ó, beidh díomá air leis sin. Agus sin an tríú ceann atá curtha amú. Bhí an obair déanta aige, bhí an spás cruthaithe aige ach ní raibh sé in ann í a stiúrú isteach. So tá 3 cinn curtha amú ag an nGráinseach anseo. 5 nóiméad caite anseo againn. Agus dá, an dá chúl sin, bhí caint ar thús. Tá 5 chúilín idir na foirne anois, tráth dá raibh ach 5 chúilín mar fharasbarr an-mhór ach níl sé chomh mór sin anois leis na deiseanna an dá chúilín a scóráil leis na bratacha oráiste a ardú. Cic amach ansin ag Christy Leen agus í faighte thar barr ansin ag Dara Broderick. Seo cloiste mar ceart go leor go raibh na boic seo go maith agus níl aon cheist faoi tá faighte anseo anois ag Dara Keane. Dara Keane, ah, cosaint déanta, cosaint den scoth ansin déanta ag Gavin Ivory. Seilbh fós coinnithe mar sin féin ag Baile Mhic Alagóid anseo. Beidh siad foighdeach, oibreoidh siad ar aghaidh go dtí go bhfuil seans. An bhfuil an díshealbhú déanta? Tá an díshealbhú déanta agus déanta go maith. Buachaillí Chill Dara ach má tá, tá an obair mhaith déanta chomh maith ag Baile Mhic Alagóid. Cic sleasa a bheas ann. Beidh an chic sleasa sin ag curaidh Chiarraí. Agus tá sé ach arís agus beirt acu istigh, an pas sciobtha buailte isteach. Anois tá sé slogtha an t-am seo. Niall Collins. Tá an tseilbh fós aige. Cleas deas ag Collins ansin agus cic saor isteach gnóthaithe aige. An-imirt go deo ansin ag Niall Collins. Fear eile. Iar-imreoir mionúir le Ciarraí. 1-6 scóráilte aige roimh inniu, anois 2-6 scóráilte aige. Sin sa trí chluiche deireanach de chluiche ceannais Chiarraí agus an dá chluiche a bhí acu i gCraobh na Mumhan. Agus an seans anois leis an gcic saor seo. Agus réidh chun í a bhualadh. An uillinn cheart d'imreoir ciotógach bheith á cheapadh. Tá sé sin ard agus bheadh a fhios agat ón slua go bhfuil siad sásta. Dara Broderick, fear lár páirce. Dara Broderick ansin le hiarracht bhreá ansin. Tá mar sin 2 chúl glan idir na foirne agus 3 cinn curtha amú ag an nGráinseach anois. Conor McMahon, cá ngabhfaidh sé leis an gcic seo? Téann sé amach go dtí taobh na láimhe deise agus tá sé faighte agus faighte go maith ansin ag Cillian Bergin. Cillian Bergin, bhfuil díshealbhú déanta ar Cillian Bergin? Tá agus arís tugann sé sin an inspioráid go imreoirí Bhaile Mhic Alagóid. Bhfuil siad sásta an obair sin a dhéanamh? Eoin Creedon anois, Creedon dul siar, seilbh caillte. Í faighte ar ais anois ag Jack Joy. An-chaint faoi Jack Joy seo. Iar-mhionúr eile agus an-luas aige. Dul thríd, tá sí fós aige agus an-bhlocáil déanta. Blocáil go maith, b'fhéidir gur fhan sé beagáinín róghar dó. Tá cic saor isteach gnóthaithe mura bhfaigheann siad aon rud eile. Ach tá an ceann sin ciceáilte ag an lántosach, cé bhfuil sí? Is cuma mar go bhfuil an cic saor eile agus gach seans go mbeidh Dara Broderick agus an cic seo arís mar go bhfuil sé amuigh ar thaobh na láimhe deise. Seans éasca eile ag Dara Broderick anseo anois. Mórán an áit chéanna inar chiceáil sé an ceann deireanach. An mbeadh liathróid aige anois, chabhródh sé. Ceann ag teacht amach anois. Sea, bhuel, bhí Niall Collins ag dul isteach ansin ag lorg a phas ach ná, tá sé sásta tabhairt faoin gcúilín é féin. Is muid ins an deichiú nóiméad anseo. Páirc Mick Neville i Ráth Caola. Seo an Dara Broderick. Deas réidh, stíl deas réidh aige agus í curtha thar an trasnán, 2 chic saor i ndiaidh a chéile anois scóráilte ag Dara Broderick agus an bearna ag méadú. 2-2 anois le cúilín amháin, 7 gcúilín idir na foirne agus 10 nóiméad caite anseo againn. Come on, Ballymac! Patrick, get into it! Come on! Cic amach ag teacht taobh seo na páirce agus arís maith briste síos ansin. Conal Bergin agus í faighte anois. Lánchúlaí ag teacht chun cinn anseo Lewis Gannon. Lewis Gannon á scaoileadh ar aghaidh. Ach tá an chosaint á dhéanamh agus á dhéanamh go tréan anseo ag buachaillí Chiarraí. Faighte ar ais anois ag Conal Bergin. Bergin bun amach ar an taobh chomh maith le Brian Cullen. Fós ag Brian Cullen seans amach ar an taobh anois. Agus ag Conal Bergin arís. Sleaschéim ag Conal chun éalú ach tá triúr ag fanacht leis ansin agus tá coinníonn siad seilbh ach tá siad faoi bhrú ach an-chosaint déanta ag buachaillí Chiarraí ar deireadh tá an cic saor géillte acu so beidh seans anois ag an nGráinseach ar an dara scór, díreach an dara scór. Bhí an chéad cheann acu sa gcéad nóiméad ach ó shin i leith 2-2 scóráilte ag buachaillí Chiarraí. Sé go réidh. Ní cead éasca le tosnú. Tá sí ciceáilte is cé bhfuil sí sin? Ah, an scór! An-iarracht! Sár-chúilín ansin. An chéad ceann agus é sin scóráilte ag Fionn Bergin. Bhí sé le déanamh. Fuair sé sin beagáinín inspioráide. Cic saor den scoth, caithfidh mé a rá. 2-2 mar sin le 0-2. Sé chúilín idir na foirne. An cic amach anseo ag Chris Dilleen. Chris Dilleen amach sa lár. D'imreoirí léimte sin tá sí tar éis scoite thar is chomh fada Micheál Reidy. Eisean a chiceáil an liathróid isteach don gcéad chúl. Tá sé faighte faighte go maith ansin ag Dara Keane. Dara Keane á cur ar aghaidh. Tá an chuma ar na boic seo go bhfuil siad ag iarraidh cúl a aimsiú más féidir leo an t-am ar fad. An t-am seo tá cosaint déanta ach tá sé fós ag an lántosach i mórán sin ag Donal Daly. Pas curtha amú anois. Seans a chur ar fhrithionsaí. Tá sé Conal Bergin. Conal Bergin ag breathnú suas. Tá beirt ag iarraidh teacht sall air. Bhfuil sé tugtha chun talún? Tá sé tugtha chun talún. Cic saor isteach bronnta ag James Molloy. Buailte go sciobtha ag Joe Ryan anois go dtí Lee Doyle. Lee Doyle ag breathnú isteach sa lár. Níl éinne ann as na cúig gheansaí liath sin istigh sa lár. Faighte anois ag Jack Joy. Faighte ar ais ag Baile Mhic Airgóid. Cuma an-snasta orthu. Cullen arís, cic deas isteach sa spás i dtreo a dheartháir Odhrán. Foul déanta ar Odhrán tarraingthe siar ansin. Beidh cic saor eile. Agus tá Odhrán Bergin thíos anseo. Beidh Odhrán tá thíos. Agus ní bheidh roghnóirí Bhaile Mhic Uileagóid á iarraidh sin. Tá cinnte ábhar imní mar go bhfuil 1-12 scóráilte ag Odhrán Bergin ins an sé chluiche deireanach a d'imir siad, an cúig chluiche deireanach a d'imir siad mar deirim, cluiche ceannais Chill Dara agus ansin an ceithre chluiche i gCraobh Laighean. Caithfear moill le cúrsaí anseo fad is atá cóir leighis á chur air. Agus an fear céanna a thiocfas arís, Fionn Bergin. Ceann seo i bhfad níos éasca ná an ceann deireanach a bhí aige. Níl aon rud an-éasca, tá sé taobh istigh den stua so ní bheidh ann ach an. Agus go deimhin, brat oráiste a bhí faighte aige don gceann deireanach. Tá 5 chúilín atá idir na foirne. Seo an seans aige anois. In aghaidh na gaoithe, níl sí an-láidir, ach tá sí ann mar sin féin. Ceapann an cic. Ó! Nach ea? Athrú déanta. Is an ceann seo curtha amú. Bhí an ceann seo i bhfad níos éasca ná an chéad ceann sin, an ceathrú ceann anois atá curtha amú. So tá 5 chúilín fós eatarthu. Tá athrú déanta ag Baile Mhic Alagóid. Tá Daniel O'Shea imithe den bpáirc agus sílim gurb é Dermot Galvin atá tagtha isteach ina áit. Ag caitheamh geansaí uimhir 17. Anois, Christy Leen anois réidh chun í seo a chiceáil amach. Ní théann sé rófhada, ní thugann sé ach tá dhá chéim siar ach tá sé an, an chiotóg sin an-chruinn ar fad. Anois brú ag teacht ansin seo thosaithe na Gráinsí anseo. Ach déanta go healaíonta ansin, ciceáilte chun cinn agus tá cic saor gnóthaithe. Agus cic saor tógtha buailte isteach sa lár go dtí Dara Broderick. Dara Broderick amach anois. Seo an fear atá tagtha isteach anois, Dermot Galvin. Faighte ag Dermot. Agus ag imirt trasna anseo anois go dtí Aidan Breen. Aidan Breen is cuireann Aidan síos an turbo agus é ag dul chun cinn ansin agus é fós ag go Dermot Galvin arís. Galvin isteach sa lár. Ah, déanta an-néata anseo. Seo an seans ar scór agus bhfuil casadh sí isteach. No! Déanta maith ag an gcúl báire. An-déanta thar barr ansin ag Conor McMahon. Bhí sí titim i mbéal an chúil ach bhí sé údarásach. Choinnigh sé seilbh. Comhairle teacht thíos John McCallum go amach as an gcoirnéal sin agus bhí aidiacht dúirt sé focal coirnéal. Ach ar aon chuma tá sé sin déanta acu. Tá siad ag teacht amach arís. Ach tugtha uathu arís, faighte ar ais ag Dara Broderick. Dara Broderick agus feall déanta do Dara Broderick agus tá Dara Broderick ag imirt go maith do Bhaile Mhic Alagóid anseo. Tá an tseilbh ar ais ag buachaillí Chiarraí arís. Tá muid leath bealach thríd an gcéad leath. Beidh siad an-sásta Dermot Galvin ag teacht anseo arís arís. Dermot amach ar an taobh. Roghanna aige. Tá faighte ag Dara Broderick arís. Broderick isteach sa lár. Treo Niall Collins. Déanta go maith ag cosantóirí. Agus feictear dom go bhfuil cosantóirí na Gráinsí ag feabhsú píosa beag anois. Níl siad níos déine b'fhéidir ná mar a bhí níos luaithe. Agus díshealbhú déanta Dylan Costigan ag teacht anois anseo anois. Dylan Costigan. Amach agus feall eile. Agus James Molloy. Cluiche deas, glan, spórtúil go dtí seo. Is feicim go bhfuil Conor Brick. So is ionadaí sealadach a bhí i gceist ansin le Daniel O'Shea. Tá Daniel O'Shea tagtha ar ais anois. Tá Daniel O'Shea anois ag caitheamh geansaí uimhir 29. Ní raibh ann ach ionadaí fola. Anois, céard is féidir leis an nGráinseach déanamh anseo anois? 2 2 le 0 3, 5 chúilín eatarthu. Ceithre scór in aghaidh thrí cinn ach ar ndóigh an dá chúl. Agus cosaint an-mhaith déanta ag buachaillí Chiarraí anseo. Pas curtha trasna anois go dtí Nathan Doyle. Nathan Doyle ar aghaidh go dtí Tomás Cullen. Tomás Cullen, cleas deas ag Tomás anois, bhfuil sé in ann tabhairt faoi leis an iarracht seo? Sin buailte ard ag Tomás, no, isteach i lámh an chúl báire. Iarracht go leor, níos measa ná ceann a chur ar fóraoil. Tá an fheadóg séidte anseo arís anois ag James Molloy. Agus sílim cic saor isteach á bhronnadh aige, breathnú slí tá na lámha aige. Sílim go bhfaca sé imreoir tarraingt as imreoir eile. Ná b'fhéidir nach raibh an triúr ina leith féin. Ar aon chuma, tá an cic saor. Yeah, an triúr, ní raibh an triúr ina leith féin. Yeah, cic saor atá ann. Agus Fionn Bergin, agus sin an ceann is éasca a bhí aige. Chuir sé ceann an-deacair thar an trasnán. B'fhiú péire. Chaill sé ceann níos éasca ná sin, ach seo é níos éasca arís. Díreach os comhair an chúil. Agus deis aige an bearna a laghdú go ceathair. Agus é sin déanta aige. So an dara scór aigesan. Agus an bearna laghdaithe anois go dtí 4 chúilín, 2 2 le 0 4. An riail sin, an triúr, caithfidh triúr a bheith i leath eile na páirce i gcónaí. Agus mura mbíonn, sin an pionós atá ann. So, an cic amach anois ag Christy Leen. Agus arís, foirfe, mar a bheadh saighead. Ní go mbeadh Luke Littler chomh cruinn le Christy leis na ciceanna amach. Seo, trasna anois go dtí Dara Broderick. Broderick ag gearradh isteach. Leaid eile óg ach fathach fir. Fear mór láidir. Gearradh isteach anois. Is cuireann sé an pas ar aghaidh go dtí a pháirtí lár páirce, Aidan Breen. Aidan Breen amach anseo anois. Faighte ar ais ag Breen arís. Seo an-ghluaiseacht. Ah, cúilín álainn ag Aidan Breen. Gluaiseacht álainn ansin ag Baile Mhic Alagóid agus í críochnaithe snasta ag Aidan Breen. Cúpla pas sciobtha go dtína chéile agus ansin críoch den scoth ag an bhfear lár páirce. 2 3 0 4. Agus beidh Baile Mhic Alagóid sásta is caithfidís a bheith. An dá chúl sin d'fhéadfá a rá an bunchloch. Níl le déanamh anois ina dhiaidh seo ach mar tá siad ag cosaint go maith. Cuir cúpla ceann thar an trasnán anois is arís agus Coinnigh an bearna. Ceann sin buailte amach sa lár. Ah, ag éirí go hard ansin. Dara Keane, thar barr ag Dara Keane, Dara Keane an pas isteach ag an lántosach go bhfuil sí faighte ag an lántosach. Bhfuil an tríú cúl ag teacht? Tá, no, an tsábháilt déanta. Oh, an tsábháilt go deo déanta ag Conor McMahon. Ach tá cic saor isteach. Bhuel, tá cic saor isteach ach is dóigh, beidh an Ghráinseach ag rá go bhféadfadh sé a bheith níos measa. Go bhféadfadh cúl a bheith géillte. Sábháladh an cúl ach ba cheart go mbeadh cúilín anois agus an lántosach é féin, Donal Daly, atá chun an ceann seo a bhualadh. Ach arís, arís, bhí siad, chuaigh siad ar thóir an chúil. Donal Daly leis an gcic saor thar an trasnán. Agus, bhuel, murach an cúl báire ansin, bheadh an tríú cúl scóráilte. So, anois tá an bearna ar ais go sé arís, 2 4 0 4. An ghrian ag taitneamh anseo i Ráth Caola. Conor McMahon. Buailte amach, briste síos arís agus í briste síos fada le Adam Sheehy. Adam Sheehy anois agus bhfuil rogha aige. Buailte isteach go dtí Niall Collins. Tá sé acu fós, tá sé ag Dara Keane, ach an t-am sin tá sí bainte de. Anois, seans acu dul ar an bhfrithionsaí. Más féidir an ceann sin a chiceáil isteach go tapaidh. Agus í faighte anseo ag Fionn Bergin. Fionn Bergin ag iarraidh éalú ansin ó Eoin Moriarty. Tá sí fós ag Fionn, gearrann sé isteach an uillinn níos fearr a chruthú dó féin, bhfuil sé ag dul faoi scór? Níl. Tugann sé chomh fada le Cillian Bergin. Cillian Ryan anois go dtí Conall Bergin, Conall Bergin tugtha chun talún, imirt mhaith ansin ag an nGráinseach, cic saor isteach agus deis acu an bearna a laghdú go 5 uair amháin eile. Agus muid sa dara nóiméad is 20 anseo. Agus sé Fionn Bergin atá chun an ceann seo a chiceáil arís. 2 as 3 scóráilte aige. An ceann deacair agus an ceann an-éasca scóráilte, an ceann a bhí réasúnta éasca curtha amú. Cá bhfeicfimid leis an gceann seo? Tá sí díreach thar an trasnán. Bhí an t-ádh leis ar bhealach nár stopadh é ach tá sí imithe thar an trasnán. Mar sin, 5 chúilín eatarthu arís. 2 4 0 5 Agus Christy Leen leis an gciotóg chruinn. An ceann seo buailte amach. Ah, seilbh buaite go hálainn ansin i lár na páirce. Ciceáilte isteach, tá an pas sin beagáinín rófhada. Níl sé tar éis tar éis tarlú rómhinic anois. Ó, an lánchúlaí chun bhí sé ag iarraidh choinneáil isteach í faighte ar ais ag Donal Daly. Ceann mór millteach ard sin cúl báire teacht amach. Tá sí ag fanacht san aer, bhfuil sí fad? Ó, b'fhéidir an tríú cúl! Ach tá an chosaint déanta ach an fheadóg séidte ag an réiteoir. No, tá an imirt ag leanacht ar aghaidh. Tá an t-ádh, bhí an t-ádh leis an nGráinseach ansin nach raibh an tríú cúl ag Baile Mhic Alagóid agus dá bhfaighidís an tríú cúl bheifeá ag rá go mbeadh sé deacair bóthar ar ais a fheiceáil do churaidh Chill Dara anseo. Tá siad ag teacht anois agus tá sé ag Fionn Bergin. Anois, Fionn Bergin ag casadh isteach. Tá sé slogtha. Cuireann sé amach é. Conall, Conall le dul siar anseo anois. Tomás Cullen, Tomás Cullen trasna sa lár, leathchúlaí láir Dylan Costigan ag teacht anois, eisean ag teacht trasna na páirce anseo anois go dtí James Gannon. Níl ainm James luaite rómhinic go dtí seo. James ag dul siar anois go dtí an lánchúlaí, Lewis Gannon. Col ceathracha, an bheirt Gannon. Teacht anseo anois arís. Conall Bergin trasna dheartháir Fionn. Fionn b'fhéidir rófhada amach, bhfuil sé chun tabhairt faoin mbrat oráiste? Níl, tá sé ag leanúint ar aghaidh. Seo gluaiseacht deas anois, bhfuil sé in ann críochnú le scór? Tá sé agus tá sí buailte. Tá sí buailte go deas! Tomás Cullen! Scór deas ag Tomás Cullen. Agus an bearna laghdaithe go 4. 2 4 0 6. Thart ar 5 nóiméad nó beagán os a chionn fanta idir muid agus fad leath ama anseo. Christy Leen. Christy ag dul amach ar thaobh na láimhe deise. Briseadh síos tá an tseilbh faighte arís, tá sé faighte ag Aidan Breen. Aidan Breen ag cur ar aghaidh anseo anois. Bhí Niall Collins. Sé Collins, Collins ag iompar na talún, seans b'fhéidir ar chúl eile, beidh sé sásta le cúilín, beidh sé sásta le cúilín. Ach an luas a bhí aige an t-am sin nuair a bhí sé ag dul chun cinn. Ní Niall Collins a bhí ann, Jack Joy a bhí ann. Agus bhí Jack ag smaoineamh go láidir ansin ar chúl ach deireadh ar sásta leis an gcúilín 2 5 0 6. Agus 5 cinn eatarthu arís eile. Sin an ceann go minic nuair a fhaigheanns an Ghráinseach scór bíonn Baile Mhic Alagóid in ann dul díreach síos agus freagairt le ceann dá gcuid féin. Anois moill bheag curtha ar chúrsaí tá cóir leighis le cur anseo ar dhuine d'imreoirí na Gráinsí anseo i dtreo lár na páirce. Agus cinnte aon duine a bheadh anseo anois agus sin é Cillian Bergin agus an gcaithfidh Cillian, an gcaithfidh siad ionadaí fola a chur isteach do Chillian nó an gcaithfidh sé an pháirc a fhágáil ar feadh soicind. Rialacha nua atá i gceist anseo nuair a bhíonn imreoirí gortaithe. Ceapaim go mbeidh sé réidh le teacht isteach arís nuair an chéad uair eile a stopann an imirt. Tagann stop leis an imirt, ba cheart dom rá. Conor McMahon anois leis an gcic. Tiocfaidh sé amach taobh seo na páirce, tagann sé amach taobh seo na páirce. Cé gheofas? Niall Collins ag iarraidh léimt, Aidan Breen ag iarraidh é a fháil. Conall Bergin ag iarraidh stop a chur leis. Fir mhóra an bheirt acu. Ach tá sí faighte ag Aidan Breen agus ar deireadh cic saor gnóthaithe ansin agus obair mhaith ansin ag Conall Bergin. Anois agus tá cead anois ag Cillian Bergin teacht isteach arís. Anois Conall Bergin arís, Conall Bergin siar. Agus ok, cúpla céim glactha ansin aige. Bhí an t-ádh leis, bhí an t-ádh leis an tseilbh caillte, bhuel, buaite ar ais arís, déanta go slachtmhar ansin ag Lee Doyle, Lee Doyle ar ais go Odhrán Bergin, tagtha i bhfad amach. Odhrán anois ag teacht amach agus tá imreoir difriúil isteach acu mar lántosach ar feadh tamaill. Odhrán Bergin isteach go dtí Dylan Costigan. Dylan amach ar an taobh anseo anois. Fionn Bergin isteach anseo anois. Tomás Cullen, Tomás Cullen isteach. Faighte sin, yeah, bhfuil imreoir tugtha chun talún ansin, Nathan Doyle. Anois beidh cic saor. Cinnte, meas tú an mbeidh cárta? D'fhéadfadh cárta a bheith anseo againn. Uimhir 23. Sin é Dylan Dunne. Anois cén dath a bheas an cárta? Yeah, cárta dó. Cárta dó mar gur tharraing sé imreoir anuas. So, Dylan Dunne. Beidh seisean ar an taobhlíne. Feadh 10 nóiméad. An mbeidh an Ghráinseach in ann tairbhe a bhaint as an bhfear breise sin? Tá deis acu anois an bearna a laghdú go 5 arís eile. Or go 4. 2 5 0 6 faoi láthair. Thart ar 2 nóiméad fanta againn anseo sa gcéad leath. B'fhéidir go mbeadh nóiméad nó dhó am cúiteamh gortaithe agus bhí gortú nó dhó ann. So d'fhéadfadh go mbeidh 2 nóiméad eile ag James Molloy. Seo an chic. Ard. Thar an trasnán. Fionn Bergin, tríú ceann ag Fionn. Mar sin, 2 5 0 7 anois sin. 11 le 7, 4 chúilín eatarthu, fear sa mbreis. As seo go ceann 9 nóiméad go leith eile d'fhéadfá a rá ag an nGráinseach anseo. Tá Christy Leen, beidh cruinneas Christy níos tábhachtaí ná riamh anois agus an fear níos lú acu an ceann seo buailte amach, tá sé amach i dtreo Aidan Breen agus bhfuil sí faighte ag Breen. Cic saor isteach, tá ann agus yeah bhí imreoir, níor tugadh cead dó agus an pionós tugtha chun cinn, 50 méadar agus beidh cúilín éasca anseo anois agus beidh an bearna laghdaithe go 3 agus beidh an Ghráinseach thar a bheith sásta leis seo mar bhí tús tubaisteach ach i ndáiríre bhí siad seacht gcúilín chun deiridh tar éis 10 nóiméad. Ach anois tá an deis acu é a laghdú go 3 is ba cheart go mbeadh an ceathrú ceann ag Fionn Bergin anseo. Agus tá! Agus tá lucht leanta Chill Dara ag cloisteáil anois. Tá 2 5 0 8. Anois, bhfuil freagra ag buachaillí Chiarraí idir seo agus leath ama anseo? Agus nach aisteach mar a chasann cluichí amantaí. Sa naoú nóiméad is 20 bhí sé chúilín eatarthu. Tá ceithre scór faighte ó shin ag leaids Chill Dara. Ciceanna saoire 3 cinn díobh sin. Agus níl ach freagra amháin faighte ag Baile Mhic Alagóid. Sin an fáth go bhfuil an bearna laghdaithe go 3. Christy leis an gcic. Téann sé le ceann fada. Ceann an-fhada ach tá an tseilbh faighte agus í faighte thar barr ansin ag Dylan Costigan. Agus tá an Ghráinseach ag feabhsú anseo. Tá an féinmhuinín le sonrú anseo agus tá duine de imreoirí Bhaile Mhic Alagóid sínte anseo but coinneoidh muid leis an imirt. Tá sé gortaithe ansin i lár na páirce is tá sé luí síos is is léir go bhfuil sé gortaithe go dona. Seilbh anseo anois. Brian Cullen, Brian Cullen dul trasna. Isteach sa lár, chomh fada le Fionn Bergin, Fionn atá i mbun na gciceanna saoire. Ar ais anois go Conal Bergin. Conal ag dul trasna anseo anois. Fada le Tomás Cullen, Tomás Cullen trasna go Lee Doyle. Lee Doyle féachaint cá bhfuil aon spás. Trasna anois go dtí Conal Bergin arís, Conal Bergin trasna go Dylan Costigan. Beidh siadsan foighdeach, fanfaidh siad go dtí go bhfeicfidh siad go bhfuil oscailt ann, ar ais go Conal Bergin arís. Tá muid in am cúitimh gortaithe ag an tráth seo. Conal Bergin ar aghaidh anseo. Lánchúlaí ag teacht. Níl seisean chun tabhairt faoi scór, níl. Faighte anois ag Conal Bergin arís agus tá sé fós ag Conal Bergin, Conal Bergin tarraingthe siar, cic saor eile agus deis acu an bearna a laghdú go péire. Agus an-tréimhse anseo anois an le 5, 6 nóiméad anuas anseo ag an nGráinseach. Tá siad ag cur léigear ar chúil Bhaile Mhic Alagóid agus tá deis acu anois agus deis ag Fionn Bergin. Tá 4 cinn scóráilte ag Fionn. Go deimhin tá, tá 5 cinn scóráilte aige. Seo deis anois ar an séú ceann. Ach is cuma cé chaoi a dtéann siad suas ar chlár na scór, chomh fada go dtéann siad ar chlár na scór. Bhfuil an séú ceann ag teacht? Tá! Agus an bearna laghdaithe anois go díreach péire. 2 5 0 9 An-teacht aniar go deo léirithe anseo ag an nGráinseach. Anois, meas tú an mbeidh mórán ama Bhfuil an réiteoir James Tá fead leath ama séidte anseo ag James Bergin. Bhuel, a leithéid de thús a bhí ag Baile Mhic Alagóid. Bhí cúl acu sa dara nóiméad, bhí ceann acu sa gceathrú nóiméad. Tar éis 10 nóiméad bhí siad 2 2 le 0 1 chun cinn. Ansin tháinig, de réir a chéile, tháinig an Gráinseach ar ais le Fionn Bergin cruinn ó na ciceanna saoire agus ag leath ama, na foirne ag dul isteach sna seomraí feistis, níl eatarthu ach dhá chúilín. 2 5 atá Baile Mhic Alagóid as Ciarraí, 9 gcúilín atá ag an nGráinseach as Contae Chill Dara. Ansin sin gas ar aghaidh tá spás ag an lántosaí pas go ar aghaidh sin meas tú bhfuil spéir ar chúl Sean Chance agus tá cúl agus bí caint ar chúl Nice Aidan Breen Tá an buachaill contúirteach Aidan Breen agus pas isteach bhfuil siad ar thóir an dara cúl bhfuil siad ar thóir an dara cúl scóráilte Adam Sheehy an t-am seo Aidan Breen amach anseo anois Faighte ar ais ag Breen arís, seo an-ghluaiseacht, ah, cúilín álainn ag Aidan Breen. Gluaiseacht álainn ansin ag Baile Mhic Alagóid agus í críochnaithe deas anois, bhfuil sé in ann críochnú le scór? Tá sé agus tá sí buailte, tá sí buailte go deas! Tomás Cullen! Scór deas ag Tomás Cullen. Sé Collins, Collins ag iompar, ag iompar na talún, seo is féidir cúl eile, beidh sé sásta le cúilín, beidh sé sásta le cúilín. Ach an luas a bhí aige an t-am sin nuair a bhí sé ag dul chun cinn. Sé Collins, Collins ag iompar, ag iompar na talún, seo is féidir cúl eile, beidh sé sásta le cúilín, beidh sé sásta le cúilín. Ach an luas a bhí aige an t-am sin nuair a bhí sé ag dul chun cinn. Caite againn anseo. D'fhéadfadh sé ar feadh tamaill go mbeadh rith an ráis le Baile Mhic Alagóid ach tá an Ghráinseach tar éis teacht ar ais go tréan anseo is níl ach 2 chúilín idir na foirne, 2 5 le 0 9 agus muid réidh le tús a chur leis an dara leath anseo. Anois agus. James Sweeney réidh le liathróid a chaitheamh isteach, féachaint cén fhoireann a cháileos do chluiche ceannais na hÉireann. Coimhlintí maithe ar fud na tíre inniu. Ach an aimsir iontach, níos fearr ná mar cheart a bheith, tús mhí Feabhra, idir na fírinne, 3ú lá de Feabhra. Caite isteach mar sin ag James. Anois, an mbeidh tús chomh maith ag Baile Mhic Alagóid is a bhí sa gcéad leath? Ceann sin ciceáilte chun cinn ach tá sé sin gearrtha amach. Faighte ar ais anseo anois ag Lee Doyle. Lee Doyle siar, oibríonn siad an liathróid amach ar an taobh anois, amach chomh fada le Fionn Bergin. Sé chúilín, seacht gcúilín scóráilte ag Fionn, ciceanna saora ar fad. Ceann, ó, an pas curtha amú agus bhí a fhios aige féin é, chomh luath is a bhí sé buailte aige bhí sé ag iarraidh an pas a chur isteach go James Gannon ach ceann eile curtha amú, sin an cúigiú ceann atá curtha amú anois ag an nGráinseach. Níl aon cheann curtha amú ag Baile Mhic Alagóid. Is caithfidh a rá go bhfuil sé sin thar a bheith eacnamúil ar fad. So, an chic amach ag Christy Cruinn Lín mar atá sé. Cuimhnigh anois go bhfuil Dylan Dunne, Dylan Dunne fós Amuigh ar an taobhlíne, níl an 10 nóiméad curtha de fós aige, so beidh sé tamaillín eile. Cic amach Christy tagtha amach taobh seo na páirce anois. Tá ceann seo briseadh síos ach tá an tseilbh faighte. Ní mórán ciceanna amach atá caillte anois ag Baile Mhic Alagóid atá an ceann sin. Tá faighte anois ag Conall Bergin arís, Conall Bergin isteach sa lár. Fada le Tomás Cullen, Tomás Cullen arís. Coinníonn sé seilbh anois ag breathnú suas féachaint an rogha atá aige. Leis an dul siar anois chomh fada le Nathan Doyle. Nathan Doyle isteach sa lár anois, isteach go dtí Tomás Cullen arís, obair mhaith ansin, tá cineál leath-shonc ansin faighte ag Tomás ach tá sé slogtha, tá 4 gheansaí liath timpeall air ach bhfuil cic tá cic saor gnóthaithe agus an cic saor gnóthaithe agus é déanta go maith ag Tomás Cullen arís. So beidh cic saor isteach anois, anois tá sé seo níl sé ar an taobh fábharach bheith á ceapadh agus ná teacht aníos chun an ceann seo a bhualadh tá Brian Cullen. Brian Cullen chun tabhairt faoi. Tá sé chun a chiceáil an talamh bhfuil. Anois, deacair é seo, caithfidh mé a rá. Taobh istigh den líne 45 thart ar 42, 43 méadar amach ón gcúl agus é ach ar thaobh na láimhe deise. Agus é ciceáil leis an eastóg agus tá sé buailte aige titeann sé isteach i mbéal an chúil. Ah, faighte agus faighte thar barr ansin ag duine atá domsa ag imirt thar barr ar fad, Darragh Broderick. Bhuel, Aidan Breen, Aidan Breen, pléascadh thríd ansin, bhuel bhí sé fágáil daoine, bhí sé comhrá faoi na céimeanna. Aidan ach faighte ar ais arís, faighte go Darragh Broderick arís. Broderick ag breathnú suas anois, féachaint gan ar ais go Aidan Breen, beirt acu ag comhoibriú le chéile, bhí cic saor, tá an Buntáiste caite anois agus tá an seilbh acu agus tá sé ag Adam Sheehy. Fuair sé sin an dara cúl dóibh. Adam Sheehy buailte isteach arís anois. Ah, ealaíonta ansin ag Tadhg Brick. Fada le Jack Joy. Jack Joy, an turbo curtha síos ag Jack ar ais go dtí an lántosach. Donal Daly. Donal Daly á bualadh leis an gciumhais ach an ceann sin, bhuel, bhí mé tar éis a rá nach raibh aon cheann curtha, bhuel, no, ní chomhaireann sé sin mar go bhfuil cic saor acu, sílim. Tá. Tá cic saor acu an taobh seo. Bhí mé díreach chun rá go raibh an chéad ceann curtha amú ag Baile Mhic Alagóid ach níl, mar beidh cic saor acu isteach. Níor tháinig aon bhuntáiste as mar sin. Agus 3 nóiméad caite againn anseo ins an dara leath. Deis acu an bearna a mhéadú go 3 uair amháin eile. Agus sé Darragh Broderick arís atá chun an ceann seo a chiceáil. Tá 2 chúilín scóráilte aige go dtí seo. Agus arís bheith á ceapadh uillinn a thaitneodh le imreoir a bheadh ag ciceáil leis an gciotóg, mar atá sé seo. Tugann sé a chuid ama, ciceálann sé na lámha agus ciceálann sé go hálainn. Níl aon cheist faoi. 3 chúilín eatarthu arís. An tríú scór ag Darragh Broderick. 3 chic saor, 3 chúilín. Bhí mé ag caint faoi chiotóg chruinn Christy Leen. Bhuel, tá ciotóg chomh cruinn céanna ag Darragh Broderick. Anois, Conor McMahon. An chic seo a bhualadh. Tá an taobh seo. Fan sé na lámha deise ach tá sí, tá an tseilbh faighte acu. Bhuel, Conal Bergin ag déanamh go maith ansin í a choinneáil. Buailte isteach sa lár aige chomh fada le Brian Cullen. Agus Brian Cullen amach ar an taobh anseo anois. Imreoir eile ag teacht le lán luas ansin. Gavin Ivory, Gavin Ivory ar aghaidh, ceann sin curtha chun cinn ansin ag Tomás Cullen. Agus í faighte anseo anois ag Nathan Doyle. Nathan Doyle ag breathnú suas féachaint cén rogha atá aige. Tá an leath-thosach láir taobh amuigh de, measann sé uaidh James Gannon. James Gannon siar chomh fada le Conal Bergin. Conal Bergin isteach sa lár anois agus tá spás anseo anois ag Brian Cullen. Tá imreoirí ar thaobh na láimhe deise, theastaigh siad uaidh. Tá siad, tá sé tar éis í a chur amach. Fada le Lee Doyle, Lee Doyle isteach sa lár, gluaiseacht an-deas anseo anois. Agus tá pléascadh thríd is ó! An tsábháil déanta ag an gcúl báire! An tsábháil déanta ag an gcúl báire má bhí an raspar sin a bhí buailte ansin ag Keith McGlynn atá tugtha isteach. Keith McGlynn ach an tsábháil déanta. Sár-shábháil déanta ag Christy, Christy Leen. Christy McGlynn thar an trasnán, mar sin féin, agus ar ais go 2 chúilín arís, 2 6 0 10. Dá mba rud é go raibh siad cothrom tar éis 60 nóiméad imeartha, bheadh am breise de dhíth anseo agus caithfidh muid theacht ar bhuaiteoir inniu, pé slí a dhéanfar é sin agus má tá siad fós cothrom tar éis an am breise, beidh ciceanna éirice ag teastáil. An cic amach ag Christy Leen arís, cruinn, chomh fada anseo anois le Darragh Keane. Darragh Keane ag iarraidh an turbo a chur síos ansin agus ah, pas álainn buailte isteach aige ansin agus isteach chomh fada le Niall Collins. Niall Collins ar ais anseo go dtí Jack Joy. Jack Joy, pléascadh thar dhuine amháin, pléascadh thar dhuine eile, pas isteach go dtí Collins, bhfuil sí faighte Collins, Collins tugtha chun talún, an-ghluaiseacht, an-luas, foul, cic saor. An luas a bhí san ionsaí sin feiceálach anseo agus thar a bheith éifeachtach. Anois, bhuel, shíl mé ar feadh soicind sin go raibh sé chun rud éicint eile a dhéanamh, nó tá sé chun cic is beidh ceann eile ag Dara Broderick. Tá Keith McGlynn ansin leis an raspar agus rinne rinne Christy Leen thar barr. So seo an seans anois ag Dara Broderick ar chúilín uimhir 4. Ba cheart go gcuirfeadh sé an ceann seo thar an trasnán. Ní dóigh liom go mbeidh aon mhalairt tráchtaire ann, ní bheidh ná é. Ceathrú cúilín ag Dara Broderick. Agus 3 cinn eatarthu arís. Is tháinig Keith McGlynn isteach ansin ansin díreach ráite fógraí anseo go tháinig sé isteach ag leath am. Amach ansin is Broderick ag éirí arís ach tá an t-am seo sleamhnaíonn sí óna ghlac. Í faighte ar ais ag Conor Bergin. Imreoirí lár páirce go léir ag imirt go maith anseo. Ó, drochphas tugtha is í faighte ar ais ag Jack Joy. Cuirfidh Jack síos an turbo. Tá an luas aige seo nuair a théann sé ar an ionsaí. Tá sé faighte ar ais ag Jack arís. Sleaschéim ansin le héalú ach tá na cosantóirí tarraingthe siar anois ag an nGráinseach ag an tráth seo. Agus é beagnach faighte ar ais acu ach coinnithe acu anois is ag Tadhg Brick ag teacht anseo. A athair, d'imir sé iomáint. Tadhg é féin, d'imir sé iomáint chomh maith. Seo na leath-thosach láir. Ó! Anois tá an chéad cheann curtha amú, agus an ceann sin curtha amú ag Máirtín McKivergan. Bhí go leor cainte faoi Mháirtín McKivergan roimh ré, fear eile atá ag imirt le Scoil na mBráithre i dTrá Lí. Ach go dtí seo, é níos ciúine ná b'fhéidir mar a bheadh súil leis. 1-4 scóráilte aige sa trí chluiche deireanach a d'imir siad. Seo an cic amach anois ag Conor McMahon. Amach go dtí an lár, briseadh síos ansin ag Dara Broderick agus Tá tá Dylan Dunne tagtha ar ais anseo, chonaic muid ansin é. So tá an 10 nóiméad curtha de aige i mbosca na bpeacaí. Seilbh anseo anois ag Dara Broderick, Dara ag breathnú suas, cuireann sé isteach le Aidan Breen. Aidan Breen anois, féachaint cén rogha atá aige siúd agus an pas curtha isteach go dtí Jack Joy. Jack Joy chun í a bhualadh lena chiotóg, tá sí buailte ag Jack, ach an bhfuil sé, tá an slua deas sásta agus tá údar acu mar tá sí buailte go hálainn aige. Scór deas ansin ag Jack Joy, sin an dara ceann aigesan. Mar sin. 2 8 le 0 10, ceithre chúilín idir na foirne arís. 2 9. 2 9 go deimhin. Cúig chúilín idir na foirne, cic amach ar an taobh. Éirí briste síos, seilbh faighte ar deireadh ag Conal Bergin. Conal Bergin feiceálach anseo anois. Pas an curtha isteach agus í faighte ag Nathan Doyle. Luas ag Nathan, caithfidh sé teacht trasna an taobh eile na páirce. Trasna anseo anois go dtí Fionn Bergin. Fionn na gciceanna saoire. Tá beagán á bualadh isteach go dtí Tomás Cullen. Sleascheann deas ag Tomás anois. Tá rogha aige, seans ar chúilín aige, buailte lena chiotóg. Álainn! Álainn! Ag Tomás Cullen. An dara ceann aigesan. Agus cluiche an-taitneamhach anseo. So, 2 9 le 0 1, 4 chúilín eatarthu. Agus níl an oiread sin de dheifir anseo a shamhlófá ar Christy Leen leis an gcic amach. Agus lucht leanta na Gráinsí anseo ag gearán. Ach caithfidh sé a bheith cúramach mar mura mbíonn, d'fhéadfadh James Molloy an liathróid a chaitheamh suas san aer. Agus tagann sé amach ar an taobh. Ach tá an tseilbh faighte ar ais ag Fionn Bergin, sin an chéad cheann a chuir Christy amú. Tugann sé deis anois do bhuachaillí Chill Dara teacht arís. Tomás Cullen, Tomás Cullen ar ais go dtí Fionn Bergin, Fionn Bergin isteach sa lár. Colin Killeen ar ais go Fionn arís, Fionn ag gearradh thríd anseo anois. Tugann sé an pas ar ais, an-ghluaiseacht anseo. Tá sí faighte ag an seanfhondúir atá tugtha isteach, ar ais go Fionn Bergin, Fionn Bergin tugtha talún, an bhfuil? An ndeachaigh siad thar fóir? Chuaigh siad thar fóir leis na pasanna. Bhí Tilly Doyle tugtha isteach ach chaill siad seilbh anois. Deis ag le buachaillí Chiarraí dul ar an bhfrithionsaí anseo agus tá sé faighte ag Dara Keane. Dara Keane sciobtha isteach go dtí Jack Joy. Jack! Tuirbeach curtha síos ag Jack agus tá sé tar éis éalú ansin ó Gavin Ivory. Fós ag Jack anseo agus ag anseo fuair sé cúilín álainn níos luaithe. Bhfuil sé tarraingthe siar? An-imirt tá sé tarraingthe siar. Gluaiseacht iontach ag Jack ach an difríocht idir an dá ionsaí sin, luas! ag Baile Mhic Algóid. Ní raibh an luas ag an nGráinseach. Tá cic saor isteach ag Baile Mhic Algóid agus deis acu dul cúig chúilín chun cinn arís. Agus cárta le taispeáint anseo ag James Molloy. Cén dath a bheas an cárta buí, cheapfainn, yeah, cárta buí taispeáinte ansin aige go Brian Cullen. Agus tá deis, beidh deis eile ag Dara Broderick. Tá ceithre cinn scóráilte aige. 2 9, 0 11 Agus deis anois ar 2 10. Is 5 chúilín a chur idir na foirne arís eile. Is an tslí tá sé seo ag dul ar aghaidh, meas tú an mbeidh ar an nGráinseach cúl a fháil má tá siad ag iarraidh theacht ar ais agus an cluiche seo a ghnóthachtáil mar ina bhfaigheann siad scór bíonn Baile Mhic Algóid in ann teacht ar ais agus freagairt le ceann dá gcuid féin. Seo an chic anois. Yeah. Mar a bhí na cinn eile. Cruinn. Is 5 chúilín eatarthu anois. 2 10 mar sin, 0 11. Agus, bhuel, le 12 nóiméad caite anseo sa dara leath, níl sé ina ghéarchéim fós. Agus sin rud amháin faoin bpeil Ghaelach anois leis na bratacha oráiste. Tá Dylan Dunne ag fágáil na páirce anois, cheapfainn, agus ionadaí ag teacht isteach ina áit. Yeah, Dermot Galvin, bhuel bhí Dermot istigh níos luaithe ar feadh tamaillín nuair a bhí Daniel O'Shea ag cur leighis a chuir Daniel O'Shea anois tá Dermot Galvin istigh. Agus Dylan Dunne imithe den bpáirc. Anois bhfuil cóir leighis anseo le cur tá imreoir eile ag fágáil, sin é Máirtín McKivergan. Ag dul amach an é bhfuil gá le ionadaí le hionadaí fola. Leanann muid an imirt. Conor McMahon, Conor McMahon amach. Seilbh faighte agus faighte go maith ansin ag Odhrán Bergin. Muintir Bergin, mar dúirt roghnóir liomsa, bhuel, dúirt sé bhí na Bergins i gcónaí, muintir Bergin i gcónaí go maith anois tá na leaids eile ag feabhsú in éindí leo. Ach beidh rud éicint ag teastáil uathu, beidh inspioráid uathu mar go bhfuil siad cúig chúilín chun deiridh. Tá siad ag teacht arís is é Conall Bergin anois, Conall Bergin lena chiotóg ard, cén chaoi a bhfuil sí sin? Tá sí go maith! Tá sí buailte thar an trasnán! An dara scór ag Conall Bergin. Agus an bearna laghdaithe arís. 2 10, 0 12. Níl éinne ag dul abhaile. Slua breá bailithe isteach anseo go Ráth Caola. Anois agus chuile chineál spreagadh ag teacht ón taobhlíne anseo. Christy Leen. Bhí an scamall ina shúile sin an fáth go bhfuil an caipín á chaitheamh aige anseo. Is téann sé amach sa lár, briste síos is tá an tseilbh faighte acu arís. Ah yeah, an chosaint déanta ag Baile Mhic Alagóid ansin. Sárchosaint a thug siad an tseilbh uathu. Ah, bhuel, rinne Niall Collins ar barr í sin a choinneáil mar ní raibh an pas go maith ach tá sé caillte agus tá sé faighte ar ais ag Tomás Cullen. Tomás Cullen, bhfuil sé tarraingthe siar, cheap mé go raibh. Bhí an réiteoir an-ghar, ní fhaca sé aon rud as bealach. Agus Aidan Breen istigh ansin. Aidan Breen amach anseo go Niall Collins. Collins siar. Sin leathchúlaí láir, leathchúlaí láir isteach anseo anois agus í faighte ag Máirtín McKivergan. Tá Máirtín ceart go leor arís, ní raibh sé rófhada amuigh ar an taobhlíne. Buailte ar aghaidh anois agus faighte ag Dara Keane. Tá cúpla tosach atá ag Baile Mhic Alagóid is tá luas damanta acu nuair a fhaigheann siad seilbh. Jack Joy agus Dara Keane go háirithe. Teacht go láidir seo Micheál Reidy. Micheál Reidy ag dul siar. Tá siad ag coinneáil seilbhe. Ní raibh an pas sin thar mholadh beirte ach tá sí faighte agus faighte go maith ansin ag Eoin Creedon. Ach bhfuil siad ag éirí beagáinín míshlachtmhar anseo agus tá an tseilbh faighte ar ais ag buachaillí Chill Dara is Odhrán Bergin. Odhrán Bergin ag iarraidh pléascadh thríd anseo ach tá triúr timpeall air agus bhuel chaill sé seilbh. Bhí sé de cheart aige b'fhéidir an pas a thabhairt sula ndeachaigh sé isteach san áit a raibh balla liath os a chomhair. Agus tá sé faighte ar ais ag Baile Mhic Alagóid. Déanaim amach go mbeidh an chéad scór eile, d'fhéadfadh sé a bheith cinniúnach anseo mar tá tréimhse tar éis a bheith againn anois gan scór. Sa seilbh anseo anois, déanta go deas ag Máirtín McKivergan. Máirtín ag gearradh isteach anseo anois. Athair, d'imir sé iomáint do Chiarraí siar in 1993 nuair a bhuail siad Port Láirge i bPáirc an Bhreathnaigh. Ceann seo buailte trasna. Seo! Is beagnach go raibh scór ach ar deireadh Aidan Breen leis an ceann sin a chur ar thaobh na láimhe deise. So 2 cheann curtha amú ag Baile Mhic Alagóid, chúig cinn curtha amú ag an nGráinseach. Muid ins an gceathrú deireanach anseo. 2 10, 16, 0 12, ceithre chúilín idir na foirne. Tá mé fós á rá, d'fhéadfadh an chéad scór eile a bheith an-tábhachtach anseo, cibé cé ann, cibé céard a bheas ann. Conor McMahon, réidh chun an ceann seo a chiceáil amach. Bhfuil sé chun dul le ceann gearr? Bhuel, bhí, bhí, bhí an caipín caillte aige. Tá seisean é féin ag caitheamh caipín. Shíl mé gur ag an taobh eile níos mó a bheadh an ghrian ag cur isteach, an áit a bhfuil Christy Leen, ach Conor ag teacht anois amach na taobh seo, tá sé ag bualadh amach ansin agus í briste síos. Ah, déanta go healaíonta ansin agus í faighte ag Brian Cullen. Brian Cullen dul trasna. Conall a dheartháir ansin is sleamhnaíonn sé Aidan Breen, tá sí faighte ag Conall arís. Ar ais anseo anois, chomh fada le Cillian Bergin. Cillian ag breathnú suas, Cillian ag dul amach ar an taobh. Lee Doyle ag teacht anseo anois. Fós ag Lee amach ar an taobh. Trasna go dtí Nathan Doyle. Agus tá uncail leo, Timmy, tugtha isteach chomh maith. Faighte ar ais. Dylan Costigan, Dylan Costigan trasna go Keith McGloin. Mí-ádh air nach bhfuair sé cúl níos luaithe an raspar buailte seo de Fionn Bergin is Fionn tarraingthe siar. Tá an lá fós mar bhain sé cúilín bhfuil sé chun an chéad ceann a fháil ón imirt. Tá sé chun an chéad ceann a fháil ón imirt. Agus anois níl eatarthu ach 3. Fionn Bergin. An-ghluaiseacht ansin ag an nGráinseach. Scór deas ag Fionn Bergin ag an deireadh. 2 10 0 13, 3 chúilín idir na foirne. An-choimhlint againn anseo ar Áth Caola. Christy, ní bhfuair duit deifir a dhéanamh ná caithfidh James Molloy an liathróid siúd. Tá an fheadóg séidte ag James. Tá sé á rá leis deifir a dhéanamh. Dar ndóigh, d'fhéadfadh, beidh am cúitimh gortuithe, am cúitimh meilte, cheapfainn, b'fhéidir níos mó. Ceann seo briste síos, goite thar an duilleog. Faighte ar ais anseo ag Fionn Bergin, fear a fuair an cúilín deireanach. Trasna anseo anois. Go Lee Doyle, Lee Doyle trasna. Dylan Costigan anois isteach. Go Conall Bergin. Conall ag dul siar. Faighte anois ag Dylan Costigan arís. Tá ag breathnú suas féachaint cén rogha atá aige. Téann sé siar agus tá siadsan ag coinneáil tá sé Tomás Cullen arís. Sleaschéim ó Thomás ag iarraidh dul thar, níl sé in ann, caithfidh sé dul siar go Fionn Bergin, tá sí faighte ag Fionn arís. Fionn isteach sa lár, tá siad foighdeach, Conall. Conall trasna anois go dtí Brian. Cullen. Brian Cullen ar ais go Conall Bergin arís. Tá Conall Bergin cineál mar stiúrthóir d'fhéadfá a rá. Seasann ansin sa lár. Tomás Cullen anois, an gcuirfidh sé síos an turbo. Déanann sé sleaschéim ach tá an chosaint déanta agus déanta go maith ansin ag Eoin Creedon. Ach an-ruathar anseo ag Tomás Cullen, tá sí fós ag Tomás. Leis an Creedon lena chiotóg. Ní dóigh liom é. Tá an ceann sin buailte ar thaobh na láimhe clé. Sin an seachtú ceann atá curtha amú. ag an nGráinseach anseo. Chéad cheann a chuir Tomás amú, níl ach 2 cheann curtha amú ag Baile Mhic Alagóid. Breathnú ar an gclog, 11 nóiméad go leith fanta anseo againn. Trí chúilín idir na foirne. Bhí mé ag rá tamall ó shin go mb'fhéidir go gcaithfeadh an Ghráinseach cúl a fháil. B'fhéidir nach gcaithfeadh, ní, ní, ní. Christy leis an gcois dheis. Chonaic mé Martin McNamara ag déanamh sin fadó. Cluiche ceannais na hÉireann, ní raibh John O'Mahony, beannacht Dé le John, róshásta leis nuair a rinne sé é ach d'éalaigh sé leis agus tá Christy tar éis éalú leis anseo chomh maith. Seilbh anseo anois ag Baile Mhic Alagóid ach tá an tseilbh caillte. Tuirse ag teacht orthu bhfuil agus tá buachaillí Chill Dara ag teacht anseo léigear á chur acu ar an gcúl an ceann seo isteach i dtreo Timmy. Timmy ag iarraidh briseadh síos go healaíonta ag Timmy. Keith McGloin anseo anois. Keith McGloin ach siar anseo anois. Tá siad ag coinneáil seilbhe. Timmy arís, Timmy ar ais go Cullen. Conall Bergin. Cleasaíocht dheas aige, tá sí fós aige. Tá siad ag faire na ciotóige, lántosach Odhrán. Ar ais anseo anois, Timmy Doyle arís, Timmy Doyle trasna. Fionn Bergin, shíl mé go raibh sé chun tabhairt faoi scór ansin ach fanann sé, cuireann sé an pas trasna go dtí Tomás Cullen arís. Tomás Cullen ag iarraidh éalú, níl aon spás ann. Cé atá chun a bheith muiníneach a dhóthain tabhairt faoi scór? Tá an seilbh acu fós. Tá siad ag iarraidh éalú. Tá sé buailte ag an gciotóg. No! Bhí an seans ag Lee Doyle. Chuir Lee an iarracht ar dheis. Tá 7 gcinn curtha amú ag an nGráinseach anseo. Tá an t-am ag imeacht. 10 nóiméad fanta anseo againn. Agus feicim thíos anseo, fear le ceamara, is ceapaim gur as an nGráinseach dó. Croitheann sé a chloigeann is cineál. Meangadh beag gáire ag rá, Ah, tá sé ag rá leis féin, tá na seansanna againn is bhí seans acu ansin. Anois, Christy Leen ag teacht amach, Christy ag teacht taobh seo na páirce. Tá an radar ar ais ag feidhmiú agus é faighte go hálainn ansin ag Jack Joy, Jack Joy arís anois, arís, ciceáilte isteach go sciobtha. Tá an chosaint tosaigh faighte ag Donal Daly, cosaint den scoth déanta, oh, ardchosaint déanta ansin ag an lánchúlaí, bhfuil sé caillte acu arís, tá sé faighte ar ais ag Baile Mhic Algóid. Niall Collins ar ais. Faighte anois ag Adam Sheehy. Sheehy trasna anseo anois. Agus í ag Dermot Galvin. Dermot amach ar an taobh. Donal Daly tagtha amach. Donal, ah, coisíocht deas ag Donal anois. Níl aon tacaíocht aige amuigh ar an taobh. Caithfidh sé leanacht fríd. Tá sé faoi bhrú ansin ag Paul Huntington. An pas curtha ar ais ag an am ceart. Tá seo an seans ar scór agus an scór aimsithe. Níl! Oh! Bhí seans ansin ag Adam Sheehy. Ah, Sheehy, tá sí curtha amú aige. Tá 3 cinn curtha amú acu. Dúirt mé tamall ó shin go mbeadh an chéad scór eile cinniúnach ach beidh an chéad scór eile d'fhéadfadh an-tionchar go deo a bheith ag an chúrsa cé go bhfuil neart ama fanta, 8 nóiméad go leith fanta anseo againn, 3 chúilín eatarthu. An-choimhlint, caithfidh mé a rá, an-choimhlint go deo. Cic amach ag teacht taobh seo na páirce. Amach i dtreo an láir agus Aidan Breen, yeah, bhí a lámh ar a dhroim ansin, tá cic saor agus tá sí ciceáilte chun cinn anseo i dtreo Fionn Bergin anois, tá spás ag Fionn, tá sé taobh istigh do Christy Galvin, tá spás curtha isteach aige. Faighte anois ag Nathan Doyle, Nathan Doyle ar ais go Fionn Bergin, Fionn ard, cé acu bhfuil sí sin? Tá sí titim i mbéal an chúil, tá sí go thar an trasnán! Fionn Bergin arís. Chéad scór le 5 nóiméad agus an bearna laghdaithe go 2. Níl ann ach péire. 2 10 0 14 an ionsaí ansin. 8 nóiméad fanta anseo againn. Agus an-taispeántas ag Fionn Bergin anseo. Sé chic saor agus péire ón imirt chomh maith. Amach i dtreo lár na páirce agus feictear dhomsa, meas tú an bhfuil tuirse ag teacht ar leaids Chiarraí anseo mar faoi láthair máistreacht cheapfá ag go leor den tseilbh anseo anois ag an nGráinseach. Timmy Doyle, Timmy lena chiotóg, ní hé sin an iarracht is fearr. Ó! Thug sí preab aisteach ansin ach bhí Christy Leen réidh. Christy ag bualadh amach anois. Bhí faighte anois ag Adam Sheehy. Adam Sheehy isteach sa lár. Dara Keane ag teacht ar ais anois. Ní Dara Keane, tá Niall Collins. Tá luas ag Niall chomh maith. Niall amach ar an taobh. Tá sé le Dara Keane. Dara ag iarraidh éalú. Sleaschéim mhall, tarraingíonn sé isteach, bhfuil sé tugtha chun talún? Ionadaí ag teacht isteach anois. Bhaile Mhic Uileagóid. Uimhir 21, Josh O'Keeffe ag teacht isteach. Fágáil na páirce, uimhir 2, Eoin Creedon. Agus tá cic saor isteach anois ag Baile Mhic Alagóid anseo, ag breathnú ar an gclog. 23, 24. Ciallaíonn sé sin go bhfuil sé nóiméad go leith, nó mar sin, fanta agus pé méid ama cúitimh gortaithe a bheas á imirt anseo. Ní raibh mórán gortaithe anseo sa dara leath ach meas tú, meas tú, má bhíonn siad cóngarach dá chéile, an ndéanfaidh James Molloy a gcuirfidh sé cúpla tamaillín leis don gcur amú a bhí ar siúl ag an gcúl báire. Ar aon chuma, feicfidh muid an ceann seo gaibhte trasna, bhfuil an tseilbh acu. Tá sé faighte arís ag an leathchúlaí láir. An pas curtha isteach aige ansin. Dara Keane ag iarraidh seilbh a fháil. Uillinn ghéar ag Dara. Buailte ard ag Dara lena chiotóg. Tá sí imithe rófhada. Faighte ag Dara Broderick. Dara Broderick. No, bhí an iarracht ar fóraoil. Bhí an iarracht ar fóraoil. So tá 4 cinn curtha amú anois ag Baile Mhic Alagóid. 7 gcinn curtha amú. Ag an nGráinseach, an farasbarr sin go 2 chúilín fós ag curaithe Chiarraí. Agus cé chomh luachmhar is a bhíonn cúl? Cé chomh minic is a deir muid é, buann cúl cluichí agus an dá chúl sin a fuair siad luath sa gcéad leath. Cic amach anois agus í briste síos tá an tseilbh faighte acu arís. Tá siad ag teacht mar a bheadh traein. Mar a bheadh traein ag an tráth seo. Brian Cullen ag teacht anois. Brian Cullen tugtha chun talún. Tá an tseilbh fós acu. Tá sé ag Dylan Costigan. Dylan Costigan. Tá Odhrán Bergin, tá sí faighte ag Odhrán Bergin anois. Odhrán Bergin ag gearradh isteach. Tá sé taobh istigh den stua. Shíl mé go dtabharfadh sé faoi, faoi dhá chúilín. Tá an tseilbh fós acu ar ais go dtí fear lár páirce. An pas, an pas an iomarca b'fhéidir. Dylan Costigan arís, Dylan Costigan ard, Dylan Costigan thar an trasnán! An-scór ag an leathchúlaí láir. Agus an bearna is lú eatarthu agus tá ceithre scór i ndiaidh a chéile faighte ag an nGráinseach anseo. Bhí siad cúig chúilín chun deiridh tar éis 39 nóiméad, tar éis 42 nóiméad, ceithre chúilín scóráilte fágtha, an bearna is lú idir na foirne. Mar a dúirt mé nach raibh éinne ag dul abhaile, cinnte níl éinne ag dul abhaile anois. Tá cúig nóiméad fanta anseo againn. Cúig nóiméad den ghnáth-am. Christy Leen ag dul le ceann fada. Briste síos as an seilbh faighte faighte ag Aidan Breen. Anois tá rogha aige, tá Niall Collins taobh istigh de. Aidan fós ag dul thríd é féin. An mbeidh sé sásta le scór é féin? B'fhéidir go mbeidh. Tugann sé pas isteach. Tá sí leathghearrtha amach. Tá sí faighte fós, seans ar scór! Agus í buailte go hálainn ag Dara Keane! Dara Keane thar an trasnán. Aidan Breen a chruthaigh, Dara Keane a chríochnaigh. Dara Keane, fear go raibh ceithre chúilín scóráilte aige roimh inniu. Sin a chéad scór inniu ach ceann luachmhar, ceann órga. Anois, Conor McMahon, tá 26 nóiméad caite. Conor ag dul amach. Briste síos, cé ag a bhfuil an tseilbh? Tá an tseilbh ag Aidan Breen arís. Diabhaltaí fir é seo, tá buille faighte ag Aidan Breen agus tá cic saor ag Aidan Breen. Anois tá leaids Chiarraí ag ceapadh nár tugadh an liathróid ar ais, ba cheart an liathróid a thabhairt isteach. James Molloy ag dul trasna. Fan go bhfeicfidh muid anois cad a tharlós anseo. Tá fear sínte anseo, tá an maor líne, tá an brat thuas aige. Bhuel, tá ionadaí ag teacht isteach ó Bhaile Mhic Alagóid. Ceart go leor. Agus Cathal Dunne atá tagtha isteach, sílim. Anois go. Ach tá cic saor, cárta buí bainte ansin go Timmy Doyle ag James Molloy is beidh cic saor anois now. Ní hé seo an taobh ceart do Dara Broderick agus ní raibh cic saor amháin acu nár chiceáil Dara Broderick, b'in ceann a chiceáil Donal Daly a bhí ar scór a chúil. So cé a thógfas an ceann seo? Tá an ceann seo tamall amach, b'fhéidir go dtriailfidh siad scór a oibriú. Cuimhnigh go bhfuil siadsan an dá chúilín chun cinn. Ach acu siúd atá an buntáiste. Tá 3 nóiméad fanta anseo againn. Ionsaí arís. Seilbh ar ais. Agus ag teacht go láidir an leathchúlaí láir. Beidh sé sásta le cúilín. Beidh sé sásta ciceáilte ard. Beidh sé sásta le cúilín. Martin McKivergan, a chéad scór ach ceann luachmhar. Agus tá siad trí chúilín chun cinn. Seo anois. 2 12 0 15. An mbeidh ar leaids Chill Dara cúl a fháil? Ceann sin buailte amach, seilbh briste agus an tseilbh ag Baile Mhic Alagóid arís. Ó, pas álainn isteach anois, tá sé faighte. Agus seo an seans is féidir críoch a chur leis an Tá seans ag an lá, tá an Daly! Ó, Daly thar an trasnán, bhí sé níos éasca cúl a fháil. Ach is cuma, fuaireadar scór. Fuaireadar scór agus an leis an trí scór sin tá siad imithe trí chúilín chun cinn arís. 2 13 0 15 tá siad imithe ceithre chúilín chun cinn. Amach ansin ag iarraidh a fháil agus bhí faighte faighte go maith ansin ag Cillian Bergin. Cillian tugtha chun talún beidh cic saor. Agus an-choimhlint anseo Camero. Anois, ach ag an tráth seo, 2 13 sin 19 gcúilín, ceithre chúilín eatarthu, caithfidh an Ghráinseach ar a laghad brat oráiste a ardú anseo go sciobtha chun deis a thabhairt dóibh. Tá Tomás Cullen ag teacht anseo, tá sé faoi bhrú ag Eoin Moriarty. Fós ag Tomás Cullen. Moriarty ag déanamh go maith. Seilbh acu arís. Tá na himreoirí tarraingthe siar. Isteach go dtí an leathchúlaí láir, Dylan Costigan. Fuair sé cúilín deas níos luaithe, Dylan. Tuigeann sé nach leor cúilín amháin. Tá an tseilbh caillte, bhfuil? Tá an tseilbh caillte! Agus é faighte ar ais ag buachaillí Chiarraí. An-chosaint déanta acu arís, Máirtín McKivergan. McKivergan trasna anseo anois, ag teacht mar a bheadh traein. Micheál Reidy. Micheál Reidy ag breathnú suas. Micheál Reidy ag iarraidh éalú ansin ó Cillian Bergin. Tá sí fós ag Micheál. Ní raibh an pas rómhaith. Tá sí faighte ar ais. Tá. Obair mhaith ansin déanta ag Fionn Bergin. Fionn Bergin. Feall déanta ag Máirtín McKivergan ar Fionn Bergin ansin. Beidh cic saor agus tá Fionn Bergin gortaithe. Ó, tá sé, tá sé, tá sé ag fulaingt. Tá sé ag fulaingt. Tá sé tagtha amach. Tá sé taobh amuigh den taobhlíne in aice linn anseo. Leanfaidh muid den imirt. Leanfaidh muid den imirt. Chuala muid, chuala mé ansin ach níor chuala mé ceart é cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheadh i gceist. Ach tá an tseilbh acu ar ais arís go Conall Bergin, Conall Bergin trasna go Dylan Costigan. Tá an fhoireann leighis atá trasna anseo chun cabhrú le Fionn Bergin, trasna anseo anois go dtí Cillian Bergin. Cillian Bergin agus feicim go bhfuil imreoir eile, tá Nathan Doyle thíos anseo, tá sé tar éis éirí arís, Nathan Doyle, tá mé, tá rud éicint feicthe ag an réiteoir anois. Céard tá feicthe ag James Molloy? Tá an fheadóg séidte ag James Molloy. Tá sé ag glaoch trasna, tá cic saor isteach, cic saor isteach a bheas ann. Laghdóidh sé seo é go 3, mar tá sé taobh istigh den stua. Laghdóidh sé é go 3. Agus tá muid, tá muid in am cúitimh gortaithe. Tá muid in am cúitimh gortaithe, tá sí ciceáilte, tá sí ciceáilte ag an lántosach. Odhrán Bergin, tá sí ciceáilte thar an trasnán. Ach tá 3 cinn fós eatarthu. 2 13 0 16. Agus caithfidh siad cúl a fháil, caithfidh siad cúl a fháil, níl aon mhaith cheapfainn in aon rud eile ag an tráth seo mar ní bheidh mórán ama cúitimh gortaithe ach, ach, má cheapann James Molloy go raibh an cúl báire i meilt ama níos luaithe, agus bhí, d'fhéadfaí go mbeidh tamall eile ann sula séidfear an fheadóg dheireanach. Cé a bheas i gcluiche ceannais na hÉireann? Ionadaí eile ag teacht isteach, tá Fionn Bergin ag fágáil na páirce, teacht isteach ina áit siúd Aaron Phelan, uimhir 19. Fionn gortaithe. An-chluiche imrithe ag Fionn, an ceart a thabhairt dhó. Anois, cic amach ag Christy. B'fhéidir an ceann is tábhachtaí atá buailte inniu aige. Ní féidir a rá go bhfuil sé meilt ama an t-am seo mar bhí ionadaí ag teacht isteach. Christy ag dul, sleamhnaíonn sé. Tá an chic amach, tá sí buailte síos, tá an tseilbh faighte acu arís. Keith McGloin, is é Keith McGloin á bualadh ar aghaidh anseo anois arís go Lee Doyle. Lee Doyle, ar ais go Keith arís, tá sí faighte ag Keith, fear mór láidir. Keith, caithfidh siad cúl eile, oh Keith, drochphas ach bhí foul déanta, bhí an t-ádh leis, bhí an t-ádh leis, bhí, bhí an fheadóg séidte so tá cic saor isteach anois. Colin, Conall Bergin atá chun í seo a bhualadh ach bhfuil aon mhaith in aon rud ach amháin cúl, so céard a dhéanfas siad? Céard a dhéanfas siad? Now tá sé taobh amuigh den stua, so má théann sé seo thar an trasnán is siúipéir é. Má théann sé seo thar an trasnán is siúipéir é agus tá 2 nóiméad go am cúitimh gortaithe imrithe anseo ag an réiteoir. Á, tá, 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 tá teannas le brath anseo i Ráth Caola. Siod í an chic anois, má théann sí thar an trasnán beidh an bearna níos lú eatarthu. Cé a thógfaidh an chic? No! Tá an chic ar dheis! Tá an chic ar dheis! An t-ochtú ceann atá curtha amú. Agus an ceann sin curtha amú, sílim go b'é Odhrán Bergin b'fhéidir a chuir an ceann sin amú ach an t-ochtú ceann agus b'fhéidir go b'in é mar go bhfuil 2 nóiméad go leith imrithe anseo anois agus lucht leanta Bhaile Mhic Alagóid in ard a nguthanna anseo anois. Chuile dhuine anois ag faire céard a dhéanfas James Molloy. Christy Lee sa bpoc. Cic! Tagann sé amach an taobh seo. Sí briste síos. Sí faighte, tá sí faighte ar ais acu. B'fhéidir go bhfuil seans amháin eile. Seans amháin eile. Tá sé ag Conall Bergin, an fear ceart. Tá sé ag iarraidh éalú ansin. Tá sí fós ag Conall Bergin. Tá sé tarraingthe siar. Tá cic saor isteach ann. Leanann sé ar aghaidh é féin. Tá Aidan Breen, Aidan Breen ag teacht isteach anois mar nár tháinig an buntáiste as. Cheap mise dá dtógfá an ruathar agus an imeacht dá leanfá ar aghaidh nach mbeadh an buntáiste dlite ar ais ach, bhuel, James Molloy, tá an cic saor anois. Timmy Doyle, Uncail Nathan agus Uncail Leo. Timmy, tá sé chomh maith agat b'fhéidir é a chur i mbéal an chúil agus súil go mb'fhéidir go mbeadh dorn eicínt a dhéanamh. Tá sí ciceáilte isteach, tá sí ag dul amach ar thaobh na láimhe deise, tá sí briste amach. Lántosach ag dul amach, fós aige. Ciceáilte trasna arís, ceann eile ag titim i mbéal an chúil, cúl báire ag teacht amach, briste amach, bhfuil cic ceathracha 5 ann? Níl! Tá sé curtha amú! An naoú ceann curtha amú ag an nGráinseach agus siúráilte cheapfá go b'in é anseo mar go bhfuil beagnach an 4 nóiméad imrithe anseo againn i bPáirc Mick Neville i Ráth Caola agus beidh Baile Mhic Alagóid ag leanacht ar aghaidh go cluiche ceannais na hÉireann. Ach cluiche thar a bheith taitneamhach, drámatúil, deas glan, an fheadóg dheireanach séidte! Tá an t-aicsean déanta ag Baile Mhic Alagóid agus don séú huair déag. As 18 n-iarracht, tá curaithe Chiarraí tar éis cluiche leathcheannais na hÉireann a bhualadh. Sárchoimhlint anseo. I ndáiríre, an dá chúl a fuair siad luath ba chúis lena mbua anseo. Ceann ag Niall Collins tar éis 2 nóiméad, ceann ag Adam Sheehy tar éis 4 nóiméad. Tháinig an Ghráinseach ar ais go tréan, tháinig siad i ngiorracht cúilín, ní raibh siad riamh in ann tarraingt cothrom agus ar deireadh, na cosa tugtha leo ag Baile Mhic Alagóid, beidh siadsan i gcluiche ceannais na hÉireann. Scór deireanach anseo i bPáirc McNeville i Ráth Caola, Baile Mhic Alagóid as Ciarraí 2, 13, An Ghráinseach as Cill Dara 0, 16. Ansin, sin gas ar aghaidh, tá spás ag an lán tosach, pas go right an measúil iad is féidir ar chúl, Sean Chance agus ah, cúl! Agus bí caint ar chúl! Nice! Aidan Breen. Tá an buachaill contúirteach Aidan Breen agus pas isteach, bhfuil sé de thóir an dara cúl, bhfuil sé de thóir an dara cúl! Scóráilte Adam Sheehy an t-am seo. Aidan Breen amach anseo anois. Faighte ar ais ag Breen arís. Seo an ghluaiseacht. Ah, cúilín álainn ag Aidan Breen. Gluaiseacht álainn ansin ag Baile Mhic Alagóid. Agus í críochnaithe deas anois. Bhfuil sé in ann críochnú le scór? Tá sé agus tá sí buailte. Tá sí buailte go deas. Tomás Cullen. Scór deas ag Tomás Cullen. Sé Collins, Collins ag iompar, ag iompar na talún. Seo b'fhéidir cúl eile. Beidh sé sásta le cúilín. Beidh sé sásta le cúilín. Ach an luas a bhí aige an t-am sin nuair a bhí sé ag dul chun cinn. Sé Collins, Collins ag iompar, ag iompar na talún. Seo b'fhéidir cúl eile. Beidh sé sásta le cúilín. Beidh sé sásta le cúilín. Ach an luas a bhí aige an t-am sin nuair a bhí sé ag dul chun cinn. Agus ciceálann sé go hálainn. Níl aon cheist faoi. 3 chúilín eatarthu arís. An tríú anseo anois. Agus tá pléascadh thríd agus ó! An tsábháil déanta ag an gcúl báire! An tsábháil déanta ag an gcúl báire má bhí an raspar sin a bhí buailte ansin ag Keane. Agus an pas curtha isteach go dtí Jack Joy. Jack Joy chun í a bhualadh lena chiotóg. Tá sí buailte ag Jack. Cé chaoi bhfuil sé? Tá an slua deas sásta agus tá údar acu mar tá sí buailte go hálainn aige. Anois tá rogha aige, seans ar chúilín aige, buailte lena chiotóg. Álainn! Álainn! Ag Tomás Cullen. An dara ceann aigesan. Tá siad ag teacht arís is é Conall Bergin anois, Conall Bergin lena chiotóg ard, cé chaoi bhfuil sí sin? Tá sí go maith! Tá sí buailte thar an trasnán! Raspar buailte anseo de Fionn Bergin anois, Fionn tarraingthe siar, tá an lá fós mar bhain sé cúilín, bhfuil sé chun an chéad ceann a fháil ón imirt? Tá sé chun an chéad ceann a fháil ón imirt! Nathan Doyle, Nathan Doyle ar ais go Fionn Bergin, Fionn ard! Cé chaoi bhfuil sí sin? Tá sí tite i mbéal an chúil, tá sí go thar an trasnán! Fionn Bergin arís! Ar ais go dtí fear lár páirce, an pas, pas an iomarca b'fhéidir. Dylan Costigan arís, Dylan Costigan ard, Dylan Costigan thar an trasnán! An-scór ag an leathchúlaí. Tugann sé pas isteach, tá sí leathghearrtha amach. Tá sí faighte fós, seans ar scór! Agus í buailte go hálainn ag Dara Keane! Dara Keane thar an trasnán! Teacht i láidir an leathchúlaí láir, beidh sé sásta le cúilín. Beidh sé sásta ciceáilte ard, beidh sé sásta le cúilín. Máirtín McKivergan, a chéad scór. Is féidir críoch a chur leis an Tá seans ag an lántosaí Daly! Oh! Daly thar an trasnán, bhí sé níos éasca cúl a fháil. Ach is cuma, fuaireadar scór.